Amasapen tah in tun lha phatna hiche lai i ngailut nu Pastor Sehpao insung mite lhamon dinga hung jouse ka janau salam kahin pen. Amasapen tah in keima introduction, introduce kibol ing kate. Kei kamin ahile Boipu Vaiphei, kamin lhem ahin. Kamin lhunga chu Paolenboi Vaiphei kahi. Hiche Pastor Sehpao hi amin kalo ahi, kei hin Sehpao Paolenboi kahi. Amin kalo Seh jong chu ahipon. Pastor Sehpao hi kanu, kei masanga hung ding nu chu kanu ahin. Phat chu hat lheh jeng in ama jong chu. Ama chu Pastor Sehpao anaonu ahin. Tengle kei masanga ding nu chu kei dinga kanu hi kit in, kapu tahtah ahin, Pastor Sehpao hi. Kapu tahtah ahin, kangailu lheh jeng in, hijeng jongle ahin sunga chun bolthei thilpha, bolthei thilpha imacha kana tohdoh peh pon. Kapu ahi a, amin kalo vangin ama hi thil tamtah in kana lo jou pon ahi, kati dan chu. Hung kikhom khom ji hon ijah jing u chu ama phatna ho mi jousen hung dingdoh jousen asei jiuvin. Pathen thu a akhohsah in, mi welcome jeh them in, mi angailun, ti ho chu keiin khatcha ama hi kakilo jou pon ahi. Ahivang ken ama hi khat seh seh kakilopi na kahi. Hiche chu ipi ham tile sungnat het ahi. Ama jong hi kahet thei a patna sungnatna thi deh deh jeng jeh hin. Kei jong chuti ma chun kaneo a patna koi hung nat ngal le ka oimun khat khat hi hung poh jin kathi deh deh jeng jin ahi. Hiche seh seh chu kakilopi ahin. Hijeng jongle tuni lha a pat in kei jong kiha bol ing katin. Koi pu ham thusei hile, thusei hile, kitil meh ing katin. Ama phatna, amin phatna ho, achon phatna ho, thil tamtah ho hi, ken ama nung hin jui gong kate ti chu, mipi angsung le insung mite angsunga kahin phon ahin. Amin kalo seh, kanu upa ahi seh hilouvin, Sehpao chanu, ali channa, amin ga kisei le Chongjonei. Ama jong hi kana deichan. Kana deichat jeh chun ha bol in kakibol in. Nasatah in kana hel in. Kon kon nan upai anei lou phet in einop peh tan. Kum 2009 kum a chun eina nop peh jeh chun kana kicheng lhon in, tu gei in kakicheng jing lhon in. Ji dang jong kanei deh pon. Sei banga chun kalungset in, kangailu lheh jeng in. Cha jong Pathen in ni eipe lhon tan, numei khat le pasal khat ahin. Pasal pa hi kei sanga jong min ahet jo in. Pasal pa hi. Gam kache kha louna khat na kache le, keimo chun ama khu lemgot pa hilou ham. Talented pa, talented thet khat, chapa khat kanei ahi. Lemkhong area hi minthang loi khat ahin. Hiche lemgot pa khat chu kahi kit in ahi kei hi. Sei jong khao lheh jeng in hijongle, kei nunga thung sei ding ho hin eipeh lha nom uvin tin. Nidang dang le Pathen in pahsah a phat inei kit u le kasei be kit ding ahi. Kakikhol nalai in ahi. Tun lha a dingin kaphat manna kachai masangin. Tua vang hi serious ahitai. Kaphat man kichai masangin, kei jong Pathen vahchoina la khat kapu lhahna tabang in kahin sahdoh nom in, lasa them tah jong kahi deh pon, kalung vang alunglut in, kalung vang alut in, lasa hin. Hiche kalasah ding jong chu eipao a le ding kati le, akitoh thei sesu hin, akai ho chu. Chuti chun English pao a ngai ngai a, ama pao tahtah chu kahin sah ding ahi. Athucheng vang chu atamjon het diu hin English pao hin, jongle khat le ni dinga kasei nom chu, athupi pen chu ipi ham tile, nikhat niteng ni loupi hung lhun ding, ni loupi ti chu vangam. Hiche vangam ni loupi nikho hung lhun tengle, hiche muna chun mitlhi lonna, ahiloule lunghel puldouna, kana ho hi um taponte, tia la kisa ahin, hiche chu kapu Sehpao, Pastor Sehpao ama lhahna a kahin sah ding hin, hiche kichai chai le keima phat chaina hung hitante. Lungset tah in music chu nung lhapeh uvin lang.